El viento del Atlántico azotaba mi rostro como un latigazo de sal y rabia, mientras veía cómo Andrea se lanzaba al vacío desde el acantilado de Punta Umbría, su silueta negra recortada contra el ocaso sangriento de Huelva. «No lo hagas, por Dios», grité, pero mi voz se perdió en el rugido de las olas, y en ese instante supe que si la perdía, mi propia alma se iría con ella. Corrí hacia el borde, el corazón latiéndome como un tambor flamenco enloquecido, jurándome que esta vez no la dejaría escapar, no después de todo lo que habíamos enterrado en las arenas de este pueblo traicionero. Me llamo Laura y en el verano de 1998, Huelva era para mí un horno de arena y secretos, un lugar donde el olor a pino y mar se mezclaba con el humo de las fábricas de fosfatos que envenenaban el aire como mentiras susurradas. Tenía 23 años, trabajaba en una pequeña librería en el centro, rodeada de tomos polvorientos de Lorca y Machado que hablaban de amores imposibles, pero nada me había preparado para el tuyo, Andrea. Vivía en un apartamento diminuto en el barrio de la Orden, con vistas a las calles empedradas donde las vecinas chismorreaban sobre la alcaldesa, esa mujer de hierro llamada Isabel Ruiz, cuya sonrisa en los carteles electorales ocultaba un corazón de granito. Todo empezó una tarde de julio, cuando el calor hacía que el asfalto se ondulara como un espejismo. Entraste en la librería como un vendaval, con el pelo negro azabache cayéndote en cascada por la espalda, y esos ojos, Dios, esos ojos castaños que parecían pozos de miel quemada. Llevabas un vestido ligero de algodón, salpicado de arena de la playa, y una mochila raída al hombro. «Busco algo sobre el exilio», dijiste con una voz ronca, como si hubieras fumado demasiados ducados en una noche de insomnio. Te miré fijamente sintiendo un cosquilleo en el estómago que no era del calor, y te recomendé la casa de Bernarda Alba, porque en ese momento, sin saberlo, ya intuía que tu vida era una jaula de viudas negras. Hablamos durante horas. Me contaste que venías de Madrid, huyendo de una familia que te había invitado a desaparecer. No entraste en detalles, pero en tus pausas, en la forma en que jugueteabas con el borde de un libro, vi las grietas, una madre ausente, un padre alcohólico, hermanos que te miraban como a una mancha en la alfombra familiar. Yo, en cambio, te hablé de Huelva, de sus playas salvajes donde las tortugas marinas venían a morir, de las procesiones de Semana Santa que purificaban pecados ajenos pero no los propios. Aquí la gente es como el vino, fuerte pero se agrieta con el tiempo, te dije, y reíste, una risa que sonó a campanas rotas. Al cerrar la librería, te invité a un café en la Plaza de las Monjas. Caminamos bajo los naranjos, el sol filtrándose en rayos dorados que bailaban en tu piel oliva. Hablamos de todo y de nada, de la Expo del 92 que había dejado Huelva con deudas y sueños rotos, de cómo Franco aún acechaba en las sombras de las conversaciones de los abuelos. Pero cuando te toqué el brazo al cruzar la calle accidentalmente sentí una corriente, un relámpago que nos dejó a ambas mudas. Esa noche soñé contigo por primera vez, corrías por la orilla del Odiel, perseguida por sombras con el rostro de tu madre, y yo te alcanzaba justo antes de que el mar te tragara. Los días siguientes fuiste una constante. Venías a la librería con excusas tontas, un poema de Albertí, una guía de senderismo por Doñana. Yo te prestaba libros y, a cambio, me dabas pedazos de ti. Me contaste de tu infancia en un pueblo cerca de Sevilla, de cómo tu madre, Isabel, había ascendido en política gracias a su lengua afilada y su lealtad al PSOE, pero que en casa era una tirana que castigaba cualquier desviación del guión. Ella quiere que sea perfecta, Laura. Una hija modelo para sus campañas, dijiste una vez, con los ojos fijos en el horizonte del mar desde el malecón. No mencionaste lo que yo ya sospechaba, que tu desviación era amar a las mujeres, como yo, en un país donde el artículo 410 aún resonaba como un eco franquista, aunque los 90 trajeran promesas de libertad. Una noche de agosto, bajo un cielo estrellado que parecía un manto de terciopelo negro, te besé. Estábamos en la playa de Mazagón, sentadas en la arena fría, con el rumor de las olas como banda sonora de nuestra confesión. Tus labios sabían a sal y a vino tinto, y cuando me devolviste el beso, sentí que el mundo se detenía. No sé si puedo quedarme, Laura, murmuraste después con la cabeza en mi hombro. ¿Por qué no? Huelva te acogerá, respondí tejiendo ilusiones como una costurera andaluza. Pero en tus ojos vi la tormenta, un secreto que pesaba como una cruz de Semana Santa. No supe entonces que eras la hija descartada de la alcaldesa. Isabel Ruiz, esa mujer de 50 años con el pelo teñido de rubio impecable y trajes chaqueta que ocultaban curvas de matrona, te había echado de casa 2 años antes, cuando descubrió tus cartas de amor a una chica de la universidad.
Eres una vergüenza para mí y para el partido, te había dicho, según me contaste más tarde, con lágrimas que no caían porque el orgullo onubense no lo permite. Te mandó a Madrid con un puñado de pesetas y una orden: no vuelvas hasta que seas normal. Pero tú no eras normal, eras fuego, Andrea, un incendio forestal en las dunas de mi corazón. Nuestra relación floreció como las bugambillas en las fachadas de las casas blancas de Huelva. Paseábamos por el Colombino, mano a mano cuando nadie miraba, robándonos besos en los callejones empedrados del barrio obrero. Me contaste tus miedos, el rechazo de tu familia, la soledad que te carcomía como la herrumbre en los barcos abandonados del puerto. Yo te hablé de mi propia herida, mis padres, conservadores devotos de la Virgen del Rocío, que me habían desheredado cuando confesé mi orientación en una cena familiar. Somos exiliadas en nuestra propia tierra, te dije, y nos abrazamos bajo la luz mortecina de una farola, jurándonos lealtad eterna. Pero los secretos tienen raíces profundas, como los olivos centenarios de la sierra. Una mañana, mientras clasificaba facturas en la librería, entró un hombre con traje barato y bigote recortado. «Señorita, ¿conoce a Andrea López?», preguntó con acento sevillano. Mentí, pero su mirada me heló: era un detective privado contratado por tu madre. Esa noche te lo conté y viste el pánico en tus ojos. Ella me busca para arrastrarme de vuelta, Laura. Para curarme con terapias de conversión o algo peor. Nos refugiamos en mi apartamento donde el amor se volvió refugio, noches de conversaciones susurradas, de caricias que curaban heridas invisibles, de sueños compartidos sobre una vida en Barcelona, lejos de las garras de Isabel. Sin embargo, el primer conflicto llegó como un mazazo. En septiembre, durante la feria de Colombina, cuando Huelva se vestía de lunares y vino manzanilla, te vi hablando con un grupo de hombres en la caseta municipal. Uno era alto con ojos de halcón, tu hermano mayor, Javier, el delfín de tu madre en la política local. Te reíais, pero era una risa forzada, como el cante hondo que oculta el dolor. Cuando te uniste a mí más tarde, bailando un fandango torpe bajo las guirnaldas de luces, noté la tensión en tu cuerpo. «¿Qué hacía él aquí?», pregunté. «Casualidad», respondiste, pero tus manos temblaban. Esa noche en la cama, me confesaste la verdad parcial: Javier me ha ofrecido dinero para irme al extranjero. Dice que mamá está enferma, que necesita verme arreglada. Me enfurecí. ¿Y tú? ¿Vas a traicionarnos por un puñado de duros? Tus lágrimas cayeron entonces, calientes como la sangre. No es traición, Laura. Es supervivencia. Si me quedo, ella destruirá todo: tu trabajo, mi paz, nuestro amor. Hicimos el amor esa noche no con pasión, sino con desesperación, como si cada roce fuera un pacto contra el destino. Pero el semilla de la duda ya estaba plantada, y en Huelva, donde los vientos del rocío barren los pecados pero no los borran, supe que la tormenta se avecinaba. El otoño de 1998 trajo lluvias torrenciales a Huelva, como si el cielo llorara por los amores truncados de esta tierra de marineros y mineros. Las calles se convertían en ríos de barro, y yo, en un remolino de celos y miedos que me consumían como la niebla en el estero. Andrea, mi Andrea, se había vuelto distante, llegaba tarde a nuestras citas, con excusas sobre paseos por la playa o visitas a una amiga en el pueblo de Palos. Yo la creía porque el amor es ciego como un toro en la plaza, pero en el fondo, una voz andaluza, ronca como el quejío de Camarón, me susurraba traición. Una noche de octubre, mientras preparaba una cena sencilla de gazpacho y jamón serrano en mi cocina minúscula, sonó el teléfono. Era una voz femenina, autoritaria, con el timbre de quien ha gritado órdenes en mítines del partido. «Pásame con Andrea, por favor». Colgué el corazón en la garganta, pero ella entró minutos después, pálida como un sudario. «Era mamá», confirmó, sentándose en la mesa con las manos temblorosas. Me contó todo entonces en un torrente de palabras que rompía diques. Isabel había descubierto su paradero a través de Javier, quien la había seguido desde la feria. Quiere que vuelva a casa para una reconciliación familiar. Dice que ha cambiado, que me ayudará a encontrar mi camino con un terapeuta en Sevilla. La miré incrédula. ¿Y tú la crees? Esa mujer te echó como a un trapo sucio porque amas a mujeres, Andrea. Porque amas como yo. Ella se levantó, los ojos llameantes. No lo entiendes. Ella es mi madre, Laura. La única familia que tengo. Si no voy, me desheredará para siempre y Javier tomará el relevo en la alcaldía,
borrándome como si nunca hubiera existido. El aire se espesó con nuestro primer grito verdadero. «Tu familia es esta». «Nosotras», repliqué señalando el anillo de plata que le había regalado, grabado con por siempre en las dunas. Pero ella se marchó esa noche durmiendo en un hostal cerca del puerto, dejando un vacío que el viento del suroeste no podía llenar. Los días siguientes fueron un calvario de malentendidos. Yo trabajaba en la librería con el alma hecha jirones, recomendando novelas de amor prohibido a clientas que ignoraban mi tormento. Una tarde entró Isabel Ruiz en persona. Alta, con el porte de una duquesa castiza, olía a colonia cara y poder. «Sé que mi hija está contigo», dijo sin preámbulos, sus ojos azules perforándome como clavos. «Dile que vuelva. Esto no es un juego, niña. Huelva no perdona escándalos». Le sostuve la mirada, el orgullo onubense ardiendo en mis venas. «Andrea no es un trofeo para su carrera política, señora alcaldesa. Es una mujer libre y si la ama, la dejará serlo». Se rió una risa fría como el levante. «¿Libre para qué? ¿Para pudrirse en este agujero contigo? Eres una ilusa. Ella volverá, porque la sangre tira». Esa confrontación me dejó temblando pero también furiosa. Busqué a Andrea en la playa de Nuevo Umbría, donde solíamos caminar descalzas, recogiendo conchas como promesas. La encontré sentada en la arena, mirando el horizonte donde el Guadalquivir se fundía con el mar. «Tu madre vino a verme», le dije sentándome a su lado. Ella no se inmutó. «Lo sé. Me llamó anoche. Ofrece perdón, Laura. Un piso en Madrid, estudios pagados, todo si me corrijo. El mundo se me cayó encima». «¿Corregirte? ¿Como a un caballo cojo? Eso es una traición a ti misma, a nosotras». Ella giró la cabeza, lágrimas surcando sus mejillas. «Es fácil para ti decirlo. Tú no has crecido bajo su sombra. Ella me dio vida, y ahora me la quita si no obedezco». El malentendido se profundizó como una grieta en la tierra árida de la sierra. Yo la acusé de cobardía, de preferir el oro de la alcaldía al amor verdadero. Ella me tildó de egoísta, de no entender el lazo de sangre que la ataba. Discutimos bajo la lluvia, nuestras voces ahogadas por el trueno, hasta que ella se fue corriendo hacia el pueblo, dejándome sola con el eco de mis palabras. Esa noche en mi apartamento bebí vino de la costa hasta el amanecer, recordando cómo nos habíamos conocido, inocentes, llenas de esperanza en un Huelva que parecía un paraíso pagano. Pero los secretos, como las minas de Río Tinto, envenenan todo lo que tocan. Semanas después, el conflicto escaló a lo impensable. Recibí una carta anónima en la librería, fotos granuladas de nosotras besándonos en la playa, con una nota: «Si no la dejas, tu vida en Huelva acaba». El remitente era obvio, el aparato de Isabel, esa maquinaria política que devoraba disidentes como el salitre corroe las redes de los pescadores. Llamé a Andrea histérica, pero ella no contestó. Corrí a su hostal, solo para encontrar su habitación vacía, la cama sin hacer y una nota en la mesilla: «Lo siento, Laura. Necesito tiempo. No me busques». El pánico me invadió como una riada del Odiel. ¿Se había ido con su madre? ¿Era esto el fin? En mi desesperación, conduje hasta la casa familiar de los Ruiz en el extrarradio, una villa modernista rodeada de limoneros que olían a falsa prosperidad. Golpeé la puerta hasta que Javier abrió con su sonrisa de político en ciernes. «Andrea no está aquí», mintió, pero vi su maleta en el vestíbulo. «Dile que la amo y que no la dejaré ir», supliqué en lágrimas mezclándose con la lluvia. Él cerró la puerta en mi cara, murmurando: «Vete, lesbiana. No ensucies el nombre de mi familia». Esa palabra, escupida como veneno, me dejó de rodillas en el barro, sintiendo el peso de siglos de represión en esta Andalucía de procesiones y silencios. Andrea reapareció días después, demacrada, con ojeras como moretones. Estuve con ella, confesó, en un café del puerto con el olor a sardinas fritas flotando en el aire. Mamá me llevó a un retiro en las montañas, con curas que hablaban de exorcizar demonios. Pero huí, Laura. No puedo cambiar lo que soy. Nos abrazamos allí en público desafiando las miradas de los marineros, y por un momento creí que el amor triunfaría. Pero el daño estaba hecho, la duda se había instalado, un gusano en la manzana de nuestro Edén.
El invierno llegó con vientos huracanados y con él la primera traición real. En diciembre, durante la romería del Rocío, cuando Huelva se llenaba de carretas y cantes devotos, Andrea desapareció de nuevo. Esta vez encontré una carta en mi buzón: me voy a Sevilla con Javier. Mamá promete ayudarme a empezar de nuevo. Perdóname. Te amo, pero no puedo luchar más. El papel se me arrugó en la mano como mi corazón. ¿Cómo podía traicionarme así? Corrí al ayuntamiento, irrumpiendo en la oficina de Isabel durante una reunión. «Devuélveme a Andrea», grité ante el estupor de los concejales. Ella se levantó serena como una virgen de retablo. Ella eligió, niña. Elige tú también, aléjate o te hundiré. Esa noche, sola en la playa bajo la luna llena, juré venganza. Pero el amor, ese traidor romántico, me susurraba perdón. Llamé a contactos en Sevilla, amigos de la universidad que rastrearon su paradero. La encontré en un convento reconvertido en clínica, rodeada de mujeres con ojos vacíos que rezaban por sanar. Mi llegada fue un torbellino, escalé la verja, evadiendo monjas como sombras, hasta llegar a su habitación. «Ven conmigo», le supliqué mientras ella sollozaba en mis brazos. «No puedo, Laura. Es una trampa. Si huyo, mamá me denunciará por robo o algo peor». El malentendido culminó allí. Yo la vi como víctima de su propia debilidad, ella como mártir de un amor que no podía salvarla. Huimos juntas esa medianoche, robando un coche del estacionamiento y conduciendo hacia Huelva bajo la lluvia, con el radio sintonizado en flamenco que lloraba por nosotras. Pero en el camino, el alto tráfico en el puente del Odiel nos detuvo. Javier esperaba allí, con 2 policías locales. «Ríndete, Andrea», dijo con voz de hermano herido. Ella dudó y en ese instante vi la traición en sus ojos, no a mí, sino a sí misma. «Lo siento», murmuró bajando del coche. Me quedé paralizada, el motor rugiendo en vano, mientras la arrastraban de vuelta. Esa fue la primera vez que odié Huelva, esta tierra de pasión y puñales. La primavera de 1999 irrumpió en Huelva con flores de azahar que perfumaban el aire de promesas falsas, pero para mí era un purgatorio de ausencia. Andrea se había convertido en un fantasma, un susurro en las brisas del levante que me traían ecos de su risa. Después de aquella noche en el puente, Isabel la había encerrado en la villa familiar, bajo vigilancia de enfermeras, que administraban sedantes y sermones bíblicos. Yo, meanwhile, luchaba en las sombras, enviaba cartas que nunca respondían, sobornaba a criadas para noticias, incluso me infiltré en una misa de campaña de la alcaldesa, gritando su nombre desde la multitud hasta que me echaron como a una loca. El segundo conflicto fue el más gay GT, un torbellino de rabia que me consumió. En abril, durante las procesiones de Semana Santa, cuando las saetas rasgaban la noche como lamentos de viuda, recibí una llamada anónima. Era una voz temblorosa, de una prima de Andrea llamada Carmen, que trabajaba en el ayuntamiento. «Ella está embarazada, Laura. No tuyo, claro, pero de un matrimonio arreglado, que su madre forzó con un primo lejano. Dicen que es para normalizarla». El mundo se derrumbó. ¿Embarazada? Andrea, mi Andrea, traicionándome con un hombre por mandato materno. Corrí a la villa esa misma noche, escalando el muro de piedra hasta sangrar las manos, solo para ser capturada por Javier y sus matones. «Eres una plaga», me escupió él, mientras me ataban en el jardín bajo la luz de las nazarenas. Isabel apareció entonces con un rosario en la mano y una sonrisa de inquisidora. «Mira lo que has hecho con mi hija. La has convertido en un monstruo, y ahora carga con esta vergüenza». La miré, el odio burbujeando como el vino en las bodegas de Lepe. ¿Vergüenza? La vergüenza es usted, señora. Vendiendo a su hija como ganado para su imagen política. Ella se acercó, su aliento a perfume caro y falsedad. Andrea eligió. Eligió la familia sobre tu delirio. ¿Y el niño? El niño la salvará. Pero en sus ojos vi el pánico, no era salvación, era control, un escudo contra el escándalo que podría hundir su reelección. Me soltaron al amanecer con una advertencia: acércate de nuevo y te mando a la cárcel por acoso. Regresé a mi apartamento destrozada, bebiendo hasta el olvido mientras el tambor de la Macarena resonaba en las calles. El malentendido era profundo, yo veía la traición en el vientre de Andrea, un símbolo de rendición, pero, ¿y si era una trampa?
Llamé a Carmen de nuevo suplicando detalles. No es verdad del todo, confesó. La inseminaron artificialmente con donante para fingir un embarazo normal. Andrea lo odia, Laura. Llora cada noche diciendo tu nombre. El alivio se mezcló con furia. Isabel había orquestado esta farsa para alejarme, para curar a su hija con una maternidad impuesta. Decidí actuar. Reuní pruebas, cartas interceptadas, testimonios de criadas, incluso grabé una conversación con Javier en un bar del puerto, donde ebrio confesó: mamá hará lo que sea por el poder. Andrea es solo un peón. Con eso contacté a un periodista de El País en Sevilla, un tipo progresista que odiaba la hipocresía del PSOE local. Esto es dinamita, dijo, pero me advirtió: destruirás vidas, Laura. Incluida la tuya. Dudé el peso de la decisión aplastándome como la cruz del Cristo de la Buena Muerte. ¿Valía la verdad el dolor? En Huelva, donde los secretos se entierran como tesoros de Colón, revelar esto sería un terremoto. Mientras tanto, Andrea me alcanzaba en sueños, su rostro hinchado por hormonas falsas, susurrando: sálvame. El 1 de mayo, día del trabajo, cuando las banderas rojas ondeaban en las manifestaciones, irrumpí en la Plaza Mayor durante un mitin de Isabel. Con un megáfono improvisado, grité: la alcaldesa vende a su hija por votos. Andrea es prisionera de su ambición. La multitud rugió, un mar de rostros incrédulos. Isabel palideció en el estrado, pero antes de que sus guardias me arrastraran, vi a Andrea en la ventana de la villa cercana, observándome con ojos de ciervo acorralado. Me arrestaron por alteración del orden público, pasando una noche en la comisaría húmeda del centro, donde los policías me miraron con desprecio: otra maricona haciendo escándalo. Al amanecer, Carmen pagó la fianza y me sacó. Andrea quiere verte, dijo. Nos encontramos en las ruinas de la iglesia de la Merced, un lugar olvidado donde los fantasmas de la Reconquista aún merodeaban. Ella llegó envuelta en un chal, el vientre apenas abultado bajo el vestido ancho. Lo del embarazo es mentira, confesó, abrazándome con fuerza. Pero mamá dice que si no sigo el plan abortará mi futuro, nada de herencia, nada de nombre. Lloramos juntas, nuestras lágrimas mezclándose con el polvo de los siglos. Huyamos, le supliqué. A Portugal, a Francia, donde sea. Pero ella negó, no sin pelear. Esta vez, la enfrentaré. El Alto Trao llegó en junio con el sol abrasando las playas como un juicio divino. Isabel convocó una conferencia de prensa familiar en la villa, anunciando el milagro del embarazo de su hija. Periodistas de ABC y Diario de Huelva pululaban como buitres. Andrea y yo planeamos la emboscada, ella fingiría debilidad, yo irrumpiría con las pruebas. Pero el destino, caprichoso como un torero, intervino. Javier, enterado por un soplo, me interceptó en la carretera de Moguer. No llegarás, gruñó forcejeando conmigo en el arcén. Luchamos como fieras, yo arañé su cara, él me golpeó el brazo, pero en el forcejeo, mi bolso se abrió, revelando las cintas. Maldita, rugió, destruyéndolas con el tacón. Llegué a la villa magullada, solo para encontrar la puerta cerrada. Desde dentro oí la voz de Isabel: mi hija ha encontrado la luz. Pronto será madre, y Huelva será testigo de su redención. Andrea, atada a una silla en una habitación trasera, me vio por la ventana rota. Laura, gritó, pero los guardias me arrastraron fuera. En ese momento de caos el secreto estalló: Carmen, la prima traidora redimida, filtró las pruebas al periodista. El País publicó al día siguiente: escándalo en Huelva, la alcaldesa encierra a su hija lesbiana en un plan de conversión. La ciudad ardió en protestas. Mujeres de las barriadas, mineras y pescadoras, marcharon con carteles: libertad para Andrea. Isabel dimitió esa semana, su imperio de mentiras derrumbándose como un castillo de arena en la marea. Pero el precio fue alto: Javier huyó a Madrid jurando venganza, Andrea sufrió un aborto espontáneo por estrés, un dolor que la dejó postrada semanas. Yo la cuidé en un piso franco en el barrio de El Matadero, donde el olor a sal y esperanza nos envolvió. En esos días de recuperación, profundizamos en nuestras almas. Te traicioné por miedo, admitió ella, acariciando mi cicatriz en el brazo. Y yo por rabia, respondí. El amor se forjó de nuevo, más fuerte como el acero de las minas. El verano de 1999 trajo a Huelva un calor sofocante, pero para nosotras era renacimiento.
el sol filtrándose por las persianas de nuestro nuevo hogar en las afueras, un cortijo rehabilitado cerca de Niebla, donde los girasoles se mecían como testigos mudos de nuestra resiliencia. Andrea se recuperaba lentamente, su cuerpo marcado por la pérdida, pero su espíritu, su espíritu flamenco, ardía con una luz nueva. Yo había perdido el trabajo en la librería, Isabel, en su caída, había susurrado venenos a los dueños, pero encontré refugio en una cooperativa de mujeres, tejiendo cestas de esparto y contando historias de resistencia andaluza a las turistas escandinavas que buscaban autenticidad. La traición final, la más dolorosa, llegó en agosto cuando creíamos haberlo superado todo. Javier regresó no como enemigo sino como arrepentido. Apareció en nuestra puerta una noche de tormenta, empapado, con una botella de manzanilla en la mano. He dejado la política, dijo con voz quebrada. Mamá está destruida, cáncer terminal. Quiere ver a Andrea antes de morir. Ella dudó en el umbral, su mano en la mía apretada como un juramento. ¿Por qué ahora?, preguntó. Él bajó la mirada. Porque la vi destruirse por orgullo. ¿Y por qué? Sé lo que es amar en secreto. Tengo mi propia historia, Andrea. Un hombre en Sevilla. El malentendido se tejió sutil. Andrea vio redención en su hermano, un puente hacia el perdón familiar, yo, solo una trampa final. No vayas, le supliqué esa noche mientras el trueno retumbaba como cañones de la guerra civil. Es su manera de arrastrarte de vuelta. Pero ella, con esa terquedad sureña que admiro y temo, insistió, necesito cerrar esto, Laura. Por mí. La dejé ir al amanecer conduciéndola hasta la villa en nuestro viejo Seat, el corazón en un puño. Horas después, la llamada, ven rápido. Era Javier, histérico. Corrí, el viento azotándome como látigos, solo para encontrar a Andrea desmayada en el suelo de la sala, rodeada de frascos de medicinas. Isabel yacía en la cama, pálida como cera, pero viva, susurrando, perdóname, hija. Andrea había colapsado al confrontarla, me robaste la vida por tu ambición, mamá. Pero no me robarás el amor. Isabel, en su lecho de muerte, confesó todo, el miedo al escándalo en los 90, cuando el SIDA azotaba a los desviados y el partido puritaba filas, el remordimiento que la carcomía como el cáncer. Te amaba, pero te temía más, sollozó. Andrea la perdonó no por olvido sino por humanidad, esa piedad andaluza que permite saetas de perdón incluso al verdugo. Yo llegué a tiempo para sostenerla, mientras Isabel exhalaba su último aliento, bendiciéndonos con una mirada que por primera vez era limpia. Javier se quedó heredando la villa pero no el veneno, se mudó con su amante, dejando a Andrea la casa como legado de paz. El entierro fue discreto, en el cementerio de la Soledad, bajo un sol que quemaba como absolución. Huelva murmuraba, la alcaldesa caída, su hija liberada. Pero el verdadero caotrao fue interno. Andrea, de pie ante la tumba, me tomó la mano. Pensé que volvería a ti traicionada, dijo. Pero vine por nosotras. El viento llevó pétalos de romero, y supe que el ciclo de secretos se rompía. Los meses siguientes fueron de curación profunda. Viajamos por Andalucía, Sevilla con sus patios de geranios donde bailamos sevillanas robadas, Cádiz, con sus playas donde nos bañamos desnudas bajo la luna, libres al fin. En Huelva abrimos una pequeña editorial, Dunas Libres, publicando voces lésbicas silenciadas, desde Gabriela Mistral hasta autoras locales que contaban de amores en las minas. Andrea escribió su historia, un testimonio crudo de rechazo y redención, que se convirtió en bestseller underground. Un año después, en el aniversario de nuestro primer beso, subimos al acantilado de Punta Umbría. El sol se ponía sangriento como aquella vez que casi la perdí. Esta vez no te dejo escapar, le dije arrodillándome con un anillo de oro de la joyería de mi abuela, grabado con en las dunas para siempre. Ella rió, lágrimas de alegría. Y yo no huiré, Laura. Somos raíces, no hojas al viento. Nuestra vida no fue cuento de hadas, las miradas en el mercado, los ecos de prejuicios en las fiestas patronales. Pero en esa Huelva de mar y fuego construimos un amor humano, profundo, herido pero indestructible. Hoy en 2025 miro atrás y veo no tragedia, sino victoria. Andrea y yo, dos mujeres que desafiaron al destino, bailamos aún bajo los naranjos, tejiendo un futuro donde ningún secreto nos separe. Y si el viento susurra traiciones pasadas, lo acallamos con un beso, recordando que en esta tierra de pasión,
el amor verdadero no se descarta, se reclama.